Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр уонна дьүүллүүр сүбэ! Эһиги көрөҕүт Гелианна уонна Юлианна Новгородовалар күрэххэ кыттар бэйэни билиһиннэриибитин. Ийэ ууспут туһунан кыратык кэпсиир буоллахха, хос эбээбит Карамзина Степанида Ивановна диэн 1894 сыллаах төрүөх, Уус Алдантан төрүттээх, улахан уҥуохтаах, ыраас хааннаах үлэни-хамнаһы кыайыгас-хотугас, бэрт мындыр өйдөөх, санаалаах эбитэ үһү. Киниттэн икки кыыс оҕо хаалбыттар, Матырыас уонна биһиги эбээбит Лөкүө. Эбээбит Лөкүө 1917 сыллаахха Хамаҕатта нэһилиэгэр күн сирин көрбүт. Үлэ тыыл бэтэрээнэ, Верховнай Совет депутата, тоҕуста оҕоломмутуттан алта оҕо хаалан, удьуор уһун тэнитэн ыал буолан, оҕо-уруу төрүтэн, кэҥээн-тэнийэн билигин халыҥ аймах буолабыт. Эбээбит Елена Афанасьевна түөрт оҕону төрөтөн, улаатыннаран билигин биэс сиэн тапталлаах эбээтэ. Биһиги ыал ийэлэрэ мин, Новгородова Ульяна, олохтоох оскуолаҕа иитии өттүгэр дириэктэри солбуйааччынан үлэлиибин. Соҕотох кыыһым Юлианна Салбан оскуолатын тохсус кылааһын үөрэнээччитэ. Ханнык баҕар саха ыалын сиэринэн кыыспынаан тыаҕа сылдьарбытын сөбүлүүбүт, элбэхтэ сир аһын үрдүүбүт, минньигэс баранньанан аймахтарбытын күндүлүүбүт. Өрөбүл күннэрбитигэр иккиэн бурдук ас арааһын астыыбыт. Кыыспын кыра эрдэҕиттэн бэрэскии, салаат, бурдук ас, онтон да атын астары буһарарга үөрэтэбин. Ордук сөбүлээн пельмен, куузы, маанты, Кытай пельменин буһарабыт. Сайынын аймахтарбыт Алампалар казармаларын ыаммыт, эмтээх үүтү тото-хана иһэбит. Биир сөбүлүүр дьарыкпыт иис буолар, сахалыы таҥас арааһын, таба тыһыттан туулары, туостан араас оҥоһуктары оҥорорбун сөбүлүүбүн. Сахалыы маллаах иһиттэри, оҕуруоттан брошкалары, дьөһөгөй сиэлиттэн дэйбиир сапсыыка тигэрбин сөбүлүүбүн. Кыыһым Юлиана бэйэм туйахпын хатаран кыралаан иистэнэр, ордук баайарын сөбүлүүр, уруһуйдуурун туохтааҕар да ордорор, ол дьоҕурун сайыннаран былырыын IT-пааркаҕа кэтэхтэн графический художник диэн компьютерга уруһуйдуур курска үөрэммитэ. Бэйэм 2006 сыллаахха Саха государственнай университет саха тылын салаатын бүтэрбитим. Кэлин социальнай үлэһит идэтин эмиэ баһылаабытым. Ийэ уонна кыыс утум салҕаныыта, ийэ уонна кыыс быстыспат ситим. Кыыс оҕо ийэ киэн туттуута, кыыс оҕо ийэ дууһатын сиэркилэтэ. Күрэх кытааччыларыгар ситиһиини баҕарабыт, ким бэлэмнээх, ол кыайдын. Үтүө күнүнэн! Биһиги бүгүн ийэ уонна кыыс күрэҕэр кыттарбытыгар французскай булочка астаан көрдөрүөхпүт. Булочка Франция дойдута бурдук аһынан хаамай минньигэс бурдук астаах дойдунан биллэр. Ол курдук багеттар, круассаннар уонна маннык французскай булочкалар, макароннар бары дьоно билэллэр уонна сөбүлээн аһыыллар. Биһиги булочка оҥорорбутугар наада 200 грамм сылаас үүт, 200 грамм маргарин эбэтэр сливочнай арыы, пачка доруоһа, биһиэнэ пачкаттан аҕыйах буолар, үс сымыыт, саахар уонна бурдук. Так, үүппүт буоллаҕына наһаа итии буолуо суохтаах, итии үүккэ туохпут доруоһабыт буһан хаалар. Бастаан үүппүтүгэр саахар уонна доруоһа, кыратык саахар уонна доруоһа кутан бараммыт үс остолобуой ньуоска бурдук кутабыт уонна сылаас сиргэ уурабыт. Так, опара оҥоробут ол аата опарабытыгар биир чайнай ньуоска саахар, үс ложка бурдук, так үүппүт сылаас соус буолбута билиэнэ уонна доруоһабытын кутабыт. Так, бу маннык опара оҥордубут уонна билигин маны хаппахтаан бараммыт сылаас сиргэ уонча мүнүүтэ туруора түһэбит. Оччоҕуна кыракый хабахтар тахсаллар. Тиэстэбит таҕыста. Бу үчүгэй баайытык үлүннэ. Манна билигин үс сымыыппытын кутабыт. Арыыбытын кутабыт, ууллубут арыыны. Биэс столовай ложка саахар кутабыт. Уонна түөрт стакан бурдук кутан бараммыт кытаанах тиэстэ буолуор диэри мэһийэбит. Тиэстэбитин мэһийдибит, кытаанах гына, үчүгэй баайы бу киһи илиитигэр сыстыбат тиэстэ буолла. Билигин мантыкпытын хаппахтыыбыт, Тирээпкэннэн хабабыт, хаппахтыыбыт уонна сылаас сиргэ чаас аҥара үлүннэрэ уурабыт. Тиэстэбит чаас аҥаарынан үчүгэй баайытык үлүннэ. Тиэстэбитин ылан тэниттибит бөлүөҕүнэн уонна тэнитэн бараммыт маннык саахар кутабыт. Үчүгэйдик тэниччи кутабыт. Тэнийдибит саахарын кутуохха минньигэс буолар гына. Уонна дьэ бу тиэстэбитин рулет гына эргитэбит, эрийэбит. Маннык эрийдибит. Эрийэн бараммыт быһабыт. Бу маннык быстыбыт. Маннык төгүрүктүү даҕаны буһарыахха син, эбэтэр ыламмыт арааһынайдаан формалаан эмиэ оҥоруохпутун сөп. Формалаан бараммыт барытын лииспитигэр уурабыт противеҥҥа уонна 180 кыраадыска 15-20 мүнүүтэ буһарабыт. Булочкаларбытын быстыбыт, маннык противеҥҥа уурдубут, билигин буһара ууруохпут. Булочкабыт буһан таҕыста, үрдүгэр сахарнай пудра кутуоххутун син уонна үүттээх чэйи кытары минньигэстик аһаан! Бу биһиги дьиэ кэргэммит эмблемата буолар. Биһиги бу эмблеманы эрдэ толкуйдаабыппыт, уруһуйдаабыппыт ыраатта. Дьиэбитигэр бу эмблемэбитин ыйаан туруорабыт. Бу эмблемэбит щит формалаах, потому что биһиги дурдабыт, хаххабыт буолар диэн. Эмблемэбит ортотугар дьиэ баар уонна аллараа өттүгэр силистэр бааллар. Бу силистэр бу биһиги төрүттэрбит дьиэлэригэр олорорбутун көрдөрөр. Дьиэбитигэр бу төрдүө буолан олоробут, эбээбит, мин уонна икки оҕолорум. Дьиэбит үрдүгэр мас үүнэн турар, ол аата биһиги бу үүнэбит, сайдабыт, чэчириибит диэн суолталаах уонна дьиэбит үрдүгэр күн тыгар, биһиги сырдык, сылаас олоххо олоробут диэн. Уонна эмблемэбит аллараа өттүгэр биһиги дьиэ кэргэммит девиһа «Вместе мы сможем все» диэн.